Okay, now for example 4, let us have a look at this one. Alor, kom exanp 4 par isi, li konplik li enn tipe plis. Li donn nou number of children. Alor, N la se number of children. N la se number of families. Alor, se 0, 1, 2, 3, 4, 5 e 6. 3, 8, 11, 2. X, 10 e 5. Let us have a look at this one. Alor sa, se kom exanp, exanp 4. Sa lexanp la ki fer mo swazir, ena de rezon. Ena de soz ki fer sa lexanp la vinn diferan. Enn, se toulede ena number, which one is X, which one is F? Si zot ankor rapel bien, kan mo ti travay avek zot lor mean, ki mo ti dir zot? Si li dir mwa find mean mark, se mark ki vinn X. Si li dir mwa find mean number of children, si li dir mwa find mean number of children, savedir ke se number of children ki pou vinn X. Ladan li donn mwa the median number of children. Dedan li donn zot median number of children. If you have been given, if you are given median number of children, so definitely it is number of children which is going to be X. Bien, bien inportan sa, parski sa la osi ti kapav X. Si li ti dir mwa koumsa, median number of families. Si anplas li dir mwa koumsa, median number of children. Alor, vwala, se 3. Si li dir mwa median number of families, ti tom 3. Be families ki ti pou tom X. Alor, se tre, tre esansiel ki zot kone which one is X, pou zot kone then which one is F. So over here given, median is three children. If the median is three children, si median la se trwa zanfan, savedir ke se number of children ki pou tom X, parski li pe koz median number of children. Sa ki li pe koze, limem ki pou vinn X. Sa ki reste, limem ki pou vinn F lerla. So far, it's good. Mintnan, deziem rezon pou lakel kifer mo swazir sa lexanp la, se parski li dir mwa median se three children. Ale, nou get enn kout si nou bizin fer sa lexanp la, parey kouma taler la. Eski se enn kestion lor ungrouped data? Wi, it is ungrouped data. Do you have X in the frequency? Yes, the unknown is in the frequency. So whenever it's about ungrouped data, touletan kan se about ungrouped data, and you have unknown, and you have unknown in the frequency column, alor zot bizin fini kone ke se sa metod la, savedir metod ki mo'nn servi kom exanp 3, se sa metod la ki zot bizin aplike. Touletan pou lexame, kouma li tom ungrouped data, and the unknown is in the frequency column, definitivman, alor vwala, zot bizin fini kone ke se parey kouma nou fer lexanp 3, se lamem soz ki nou pou fer pou tou bann lexanp ki koumsa. Parski we have the unknown in the frequency row over here. Ale. Me kifer mo'nn swazir sa lexanp la? Deziem rezon prinsipal pou sa lexanp la, se parski li'nn dir mwa median se trwa zanfan. Ale. Kouma mo'nn dir zot, si li'nn dir mwa median se trwa zanfan, kot sa li pou ete? Lakel trwa ki li pe koze? Sa trwa la ou sa trwa la? Kouma mo'nn dir zot, pena pou reflesi sa. The median cannot be about the frequency. The median is about the X, about the number of children, because this is the observation. Ok, it's good. Alor, kan zot ena enn kestion koumsa, li pe dir zot median la, li pe tom 3. Si median la, li pe tom 3, se sa trwa la ki li pe koze, e non pa trwa ki dan frequency la. It's never in the frequency, it's always as X. Alor, rezon prinsipal pou kifer mo'nn swazir sa lexanp la kom deziem rezon, se parski la, li pa parey kouma exanp 3. Laba ti ena komie? Laba ti ena enn sel, zot rapel? Laba nou ti ena enn sel, vous autres. Me tandis que la, ah, tandis que la, vous autres, ki'nn arive isi la? Tandis que isi, la pe tom enn, li pe tom de sannfas. Zot pe sezi la, li pe tom de sannfas. So let us have a look at it. Sa la, zot pou bizin swiv li bien la, hein? Parski pou ena enn ti kelke soz ki pou an plis osi dedan. Let us have a look at this one. So you have to find possible values of x. Kouma zot kone? Kouma toultan mo'nn explike, ouswa pou seki la premie fwa pou aprann li. Kouma mo koz possible values of x ki zot aprann, minimum ena de valer. Touletan kan enn kestion dir zot, touletan kan enn kestion dir zot find possible values of x, minimum pou ena de valer x. Ale. Nou resi gagn valer premierman. Parski nou pe koz, li bizin ena minimum de valer. Kan ena trwa, kat, sink, sis, set valer, tou, minimum pou ena de valer. Ale. Parey kouma toutaler la. Taler la ti ena enn sel sink. Nou refer enn recap. Taler la ti ena enn sel sink. Sa marker la ti pe reprezant mo nimero 5. Sa marker la ti pe reprezant mo nimero 5. Zot dakor? Dan so gos e dan so drwat, you should have the same amount of terms. Sete bien sinp parski ti ena enn sel. Me tandis la, ena enn grav problem la. E le problem se kwa? Problem la se ki ena de kout de nimero 3. Mo kone ke 3 se median, wi, be ena de kout de nimero 3. Lakel 3 ki pe tom median? Let us analyze it case by case. Ale, komie fami ki pena zanfan? Ena trwa fami ki pena zanfan. Vwala, trwa fami. Enn, de, trwa fami pena zanfan. Komie fami ena enn zanfan? Ena wit fami ki ena enn zanfan. Vwala, ena wit fami ki ena enn zanfan. Trwa fami pena zanfan. Konbien fami ki ena de anfan? Vwala. Ena 11 fami ki ena de anfan. Mintnan, le nimero 3 par isi, le nimero 3, mo ena le nimero 3 de fwa. Mo ena le nimero 3 de fwa, le nimero 4, mo ena li x times, le nimero 5, mo ena li 10 times, le nimero 6, mo ena li 5 times. Se sa ki inportan, sa. Ena de kout de nimero 3, bien bon. Lakel 3 ki median? Li kapav swa sa nimero 3 la, kouma li kapav sa nimero 3 la osi. Kouma li kapav enn lot, mo pou montre zot dan enn ti moman. Let us do it case by case. So, case number 1. So, for case number 1, alor, kom case nimero 1 par isi, kom case nimero 1, I'm going to assume that, I'm going to assume ke se sa nimero 3 la par isi. Me donn mwa enn minit, silvouple. Ok. So, basically now, si mo pran sa kom le nimero 3, si mo pran sa 3 la kom median, pou seki pe dir mwa koumsa, eski ou kapav pran sa 3 la osi? Wi, ou zot. Li'nn dir mwa koumsa le nimero 3 se median. Li'nn dir mwa koumsa ke se le nimero 3 ki pe tom median. Si se le nimero 3 ki tom median, si se le nimero 3 ki pe tom median, be vous autres, cela veut dire que li kapav swa sa nimero 3 la, ou swa sa nimero 3 la, mo pa kone lakel 3 ki median. Se pou sela ke mo bizin fer enn kout pou sa nimero 3 la, e mo pou bizin fer enn kout pou sa nimero 3 laba la osi, hein. Parski mo pa kone lakel median. Eski li'nn dir mwa premie nimero 3? Eski li'nn dir mwa deziem nimero 3? Non, akoz sa li'nn dir mwa find possible values of x. Parski li kapav kouma sa premie 3 la, kouma li kapav sa nimero 3 la, kouma li kapav enn lot, mo pou explik zot enn ti moman. Ale, then it becomes easy si se sa nimero 3 la. Ale, si li pe tom sa nimero 3 la ki median, if this 3 is median, ale pran la pou vinn ziska la. Si sa 3 la ki pe tom median, pran laba pou vinn ziska isi, konbien term? 3 plis 8 plis 11. Se 3 plis 8 plis 11. Alors voilà, cela vous donne 11 plus 11, cela vous donne 22 term. E par isi, par kont, vwala, konbien term li fer zot? Please have a look at this. Pou seki pou dir mwa, be misie, eski ou pe kont sa 3 la? Be wi, vous autres, parski sa 3 la, Li parey kouma tou lezot term, hein? Sa nimero 3 la, li parey kouma tou lezot term ki existe. Sa 3 la ki spesial, li median. Nou pa kont li, nou. Sa 3 la, li spesial parski li median. Nou pa bizin kont li, li sipoze omilie li. Me par kont, vwala, sa 3 la, alor li parey kouma ninport ki lezot valer. Sa 3 la ki spesial, li, li median. Me sa 3 la, li pe tom zis adrwat. Nou bizin kont li. Savedir konbien term nou ena dan kote drwat? Nou ena enn kout le nimero 3, ki fer mwa enn term. Nou ena x times number 4, ki fer mwa x. Mo ena 10 times number 5 and 5 times number 6. Alor, konbien li fer mwa sa? 1 plis 15, se 16. E osi, mo azout sa x la. Alor, li fer mwa 16 plis x, savedir o total, li fer mwa 16 plis x terms. Me vwala, kouma zot kone si vreman sa li pe tom median, si vreman sa li pe tom median, number of terms kote gos bizin vo number of terms kote drwat, alor sela vedir ke 22, li bizin vo 16 plis x. Therefore, x egal a 22 retire 16. Alor, pa met 2 egal lor mem lign, mo pa pou ena lespas sinon. Alor, 22 retire 16. Alor, sela vous donn 6. Mintnan, ki pou arive? What is going to happen in case 2? Pa pou ariv vreman grav soz. Sinpleman, dan case nimero 2, les mo met li an nwar fonse bien par isi. Sinpleman, dan case nimero 2, ale, vwala. Mo ena 3 kout le nimero 0. Mo ena 8 kout le nimero 1. Mo ena 11 kout le nimero 2. Mo ena 2 kout le nimero 3. Mo ena x times le nimero 4. Mo ena 10 fwa le nimero 5. E mo ena 5 fwa le nimero 6. But this time, get bien, this time, si sa 3 la ki pe tom, si sa 3 la ki tom median. Set fwa osi, if this 3 is the median, kouma mo'nn dir zot toutaler la, li'nn dir mwa koumsa the median is 3. Li pa'nn dir mwa lakel median, li pa'nn dir mwa lakel 3 savedir. Kouma lega sa 3 la, mo'nn fini fer, kan li tom sa 3 la, x bizin tom 6. Me si li tom sa 3 la, si sa 3 la ki tom median, alor ki pou arive? Savedir si sa 3 la ki pe tom omilie. Once again, nou konte. Pran depi laba pou vinn ziska isi. Konbien li fer mwa? 3 plis 8 plis 11. Alor, sela vous donn konbien? Sela vous donn 22. Me pa bliye, ena 3 plis 8 plis 11. La, set fwa si, si sa 3 la. Si sa 3 la ki tom median, savedir lakantite ki ena laba avek lakantite ki ena isi bizin tom parey. Alor, isi la nou konte, ena 3 kout 0, bien bon, ena 8 kout 1, bien bon, ena 11 kout 2 avek ena enn kout le nimero 3 ki nou pa'nn konte la. Alor, vwala, plis 1, savedir li donn nou enn total de, savedir li donn nou enn total de konbien? Enn total de 23. Ale, dan so kote drwat mintnan, pran la pou vinn ziska isi. Ale, konbien ena isi? X plis 10 plis 5. Alor, sela vous donn 15 plis, alor, sela vous donn 15 plis x. Zot tou dakor avek mwa la? Alor, sela vous donn 15 plis, sela vous donn 15 plis x. Ale, let us have a look at this one. Let us have a look at this one. Me once again, si sa 3 la vreman, si sa 3 la vreman li median, vedir ke si ena 23 term dan kote gos, bizin ena 23 term di kote drwat. Alor, sela vedir ke 23, li pou et egal a 15 plis, li pou et egal a 15 plis x. Therefore, x est égal à 23 plis 15 pou vinn mwins 15, alor x egal a 8. Zot trouve mo'nn gagn de valer x, swa 6 ouswa 8. Me mintnan, mintnan get bien kom case nimero 3. Kom case nimero 3, mo pena vreman boukou lespas isi, me kom case nimero 3, vous autres, e pou case nimero 3, what I'm going to do for case number 3, mo pou met li dan lot video la, li pankor termine lexanp la.